Bapakné, Mbok, Mbok, kan kemu lu, Mbok. Beli, kaplak aja, Beli. Kéné dalam hati tuh, mana ada orang cantik tuh. Jati. Engké nanti jelek nyala. Ya, nah, ayo. Kang kenang. Satu, dua, tiga. Nyak harum, Rai. Jangan. Oh, nada. Coba, Ben, Pak. Sing, sing. Cek tulah né deh. Néné, Rai. Ini ulung. Oh, mau ulung, Rai. Apa kan Rai sing ngékén? Aduh, jeneng. Luung. Hah? Rai. Ya. Lima, lima. Jangan mau bayar sih. Benar, benar. Nén lo koné suwun, Bro. Kéto dinga-dinga. Terus? Begitu. Yén sing maan, Nén, biasanya. Dinga. Ide sing nagih biasa. Nagih, ya. Sing nawang. Nah, nah. Sing. Betawang nama dana-dana. Upa. Oke. Tuh, ngisi gangsa tuh. Ini ngerokok tuh. Ini jang Rai. Sing. Ayo. Rai. Nggih. Lo aten yang pernah ninggal dini nawang Rai. Enggak lo. Mbok pergi no senior-senior sing nawang Rai. Nggih. Ning Bayung mai Rai. Ning Bayung. Ah. Nyén sing nawang Rai. Pergina, pergina Rai. Mbok ada di Rai. Aduh, tak. Rai lah ati nawang Rai. Itu, itu Bayung ya. Oh. Itu. Oh. Kamu deh nih. Iya lah, kalau cerita begini sih adeng-adengnya ya kamu nanya kita. Rai, Rai. Ah. Perkenalkan diri malu, Rai. Oh, mau kenalkan diri nak eh. Ah. Nak jani tuh tak kenal maka tak sayang itu. Saja, Rai. Kau semakin sayang nang dana. Tapi Rai. Engké. Kang sing joh-joh ngapung ling Gianyar mai Rai. Engké. Ling Gianyar nang di Kuta. 2 jam mai nawang Rai. 2 jam. Ya nak ngelah kado. Kado bangnya. Anu nawang ada yang Rai. Ah. Sira uning wastan niki polih kado menginap 1 hari 1 malam. Yo. Di Prajapati. Sing Rai. Ih, kéngkén. Pesan malu kado Rai. Oh. Pang tertarik. Nah. Oh. Pesuang ke? Kéngkén. Tada. Apa Rai? Oke. Tuh bohong. Oke. Isin kecek-kecek gitu, Bli. Jek ada kecek, orang. Gitu, Bli. Eh, tukang kenang dia kudut-kudut tuh, Dek. Hitung, hitung, Rai. Satu. Satu. One, two, three. Oh. Suara. Tukang kecek senengan. Ulang, ulang. Tukang kecek apa tukang tuk? Kedua. Kedua, kedua. Jadi kau merah itu dua tiga. Satu, dua, tiga. Berapa satu, Rai? Eh, wis cambang ide, Mbok. Sepanan busan 200 yang ada nyawa. Ngelak nih, Rai. Oke. Parah. Ija man. Mana yang lah? Anu, anu nawang ngadan yang Rai kalau bangi sampai satu. Iya nawang. Nah, itu. Kan beda ide dani nih, nggak sih, kan yang nawang wastane, ya. Nah, itu satu nih. Au, ah. Jangan kan Rai man masih. Lain ke Rai. Takona nah dini. Ayo, yang mau maju satu. Yang Rai. Siapa? Magending. Magending. Gending Bali, gending pop, gending sing. Ayo, siapa mau maju, Adik? Gedé, gedé jani. Iya, gedé maju. Ayo, siapa, Mang, maro. Komang. Komang jani gedé deh. Oh, 100 deh, 100. Mara 200 sing nyak. Jani mau mati nane deh. Siapa namanya, Adik? Gedé, gedé. Gedé kan? Gedé gitu kan? Gedé lantang, Adik. Jadi bagus, tiga kawan. Cocok, Rai. Padosan. Cocok, Rai. Cocok. Cocok. Nyan dia mah tunangan mbok deh. Sing, sing, sing. Oh, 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 bener gitu deh. Ayo, Gedé tahu namanya mbok, eh? Oh, tahu, tahu namanya. Tepuk tangan, tunjukkan tangan, ini, Adik. Siapa, siapa namanya, siapa? Apa bisik-bisik jak daerah ini? Anu sai mangkal di Bung Tomo gitu. Macam-macam nih, Rai. Orang di Bung Tomo, di Bung Tomo. Mah? Ada Rai bencong. Nang paling nang seken bencong apa sih? Gedé paling gedé. Dadi deh dadi. Gedé kan. Senang apa benang bekelingnya? Rai. Kes, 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 kes. Sing kan, Rai. Jani bang challenge. Ah, challenge ini magending kon. Magending? Nah, kan magending apa? Takon ayo bisa magending apa? Takon, Rai, takon. Magending bahasa Bali, bahasa Inggris. Bahasa Bali mana nah? Saya tahu ah. Uli ijo. Kaja kangai nang. Uli, nak Bali sama magending Bali. Lihat tuh sing payah, deh. Padahal mati, Rai. Nah, magending bahasa Indonesia, nah. Nah. Wong-wong ngene iki mancing, mancing. Saha. Ikan payu kan, magending. Senang magending, Bang. Senang magending. Alih bensik, Rai. Bensik. Pang ngidang magending. Aduh, nah. Rai. Ganti dari challenge, Rai. Joget terbaik man 100.000. Joget terbaik siapa nih, Beno? Ai, maksudnya joget Udin. Oh iya, Rai. Nyongé gol gitu, nah. Gol sebelah ini. Nah, nah, I Gedé usan sing nyak maju, ya. Nani kena, nani. Udah gitu, nah, pesu. Oh, oke. Main baris, baris. Nah, itu loh. Ya, kamu yang di tengah-tengah, nah, mari kaprek. Atau di tengah. Magending, Rai. Magending, Bang, ya, Bina. Rai, anu magending, ya, Bang, ngegol. Laku, laku, laku. Laku, laku. Laku. Sing laku. Magending apa? Anu tuni to? Adiknya. Anu gending Jawa. Koplo to? Ah. Gambarnya, Dek. Ya, cang sing apal sebenarnya. Sing apal? Sing. Nih, cang jak dua, Rai. Nah. Satu, dua, tiga. Harus joget terbaik ya. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke, ya mesti kalah. Eh, kan gedé. Boleh gedé. Tak oyak aku ya. Driki yang milu. Ya, ada anehnya. Siapa namanya? Jenny. Denny. Aku punya kenalan, kalau besok aku nari lagi berdua 6 bulan sekali. Aku kan bawakan kamu pis 2 ngasa ya koma. 2 ngasa kan, Rai? Oh, bang, 2 ngasa koma di jarang kosan mah. Sing banget timpalnya. Mana juara satu jadi apa, Bang? Ke satu. Yang sing apa? Yang apa, Rai? Oke. Nih, Bang, konyang. Hah? Bang, nya, nya. Ya. Biar ada, biar kayak dom-domnya nanti. Adek-adeknya. Eh, Bang, mau gending ya, mau gending ya. Mau gending. Mau gending mana? Ah, mau gending. Wéh, mendingan nanti kantong. Udah, udah. Iya. Makan sih, Rai. Mari kita. Mari tepuk tangannya yang meriah. Dan ini artis tiga kawan kita. Satu, dua, tiga. Balon dua lima, rupa-rupa warnanya. Tidak boleh kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau, hatiku sangat kacau. Aduh, cocok banget, Rai. Denny. Hah? Denny. Denny. Denny apa gedé? Ya, ya, engké ngajar deh. Kéné ya. Kan lagu tuh berbagi pindah, berbagi-bagi, yang satu jadi seket-seket. Oh, seket-seket. Nah, lagu ajak pat, mara be, selai-selai mah. Milu gending. Sing ikhlas, Rai. Hah? Nak ikhlas banget satu. Ikhlas. Tapi nak kéné, Rai. Engké. Misi potong pajak ya. Eh, potong pajak apa tuh? Ah, Rai. Potong pajak. Nah, Bang, pada besik. Wong ali, wong ali. Oh, besar Rai ini mah ali. Sing maan, Sa. né baru, né baru. Potong pajak, Rai. Ah, bang, ada bisa-bisa. Tawang, nah. Potong pajak. Hah? Eh, sing kéngkén, oh. Sing dadi norak lagi, oh. Oh, bilang apa, bilang apa? Yén sik, Rai. Yén sik. 7.000. Oh, bilang apa, Dé? Kasih muka. Ah. Mbok siapa? Mbok Agus. Beli. Mbok sira? Udi, Rai. Jelek-jelek adan Rai. Mbok Gé. Mbok Gé. Beli. Mbok Gé klepon. Eh, yén klepon, cerotné di tengah. Oh. Sing, Rai, sing. Tadi gitu. Bang, kembali ke tempat. Ke tempat. Bilang sosis ini nang pang gending. Mana 100 kujang, Rai? Raga, man. Rai? Ah, ah. Oh, ah. Celepin kan dia. Eh, dari mana tuh? Oh, 100 kurang baik sana. Lalu mana? Iya, Rai, jorok. Nah, nah, jani mana mau belanja apa patut aja 7.000? Rai, Rai. Eh, untung masih dadi komang dua ngasa, mana, Ujang? Dua ngasa, ya. Rai. Oh. Komang man dua ngasa. Dua ngasa, Bang, yang ijo mana? Ah, jangan ngidam main deh, 100 apa nama? Sata, Bang. Cecek, Rai. Nah, jadi, Rai, pang sing. Man, kéné, Rai. Tuni nak ada request. Ah, ilo kan bisa ngibul. Ah. Ai. Joget bumbung request, Rai. Joget bumbung? Ah. Nyén pengibing nih. Nang dana. Nang dana, nang dana kali sih. Ayo, joget suling kayu. Apa tuh? Joget bong beling payu. Kéngkén anu beling payu. Ini gitu lah. Ada apa nang dana kéngkén gitu. Oh, Bang. Oh, siap, siap. Ini lagi si Mapa. Bang emang bidan mandar suang asa. Rai. Yang kau ngerayu beli bentar. Nah, itu, Komang negak apa kebeng munyi? Komang kau negak lo. Kau ngerayu ben, Pak. Ada ben. Anu ni siapa? Ané tuh, bapak-bapak apa beli-beli pekak-kak tuh? Kak. Sing tau orang. Mana rayu? Mejas selem. Oh, jas selem. Kok ulung merayu? Kalau aing, kulit selem. Sing selem, Rai. Ini kan ada itu. Kuang putih, guys. Kok beselem? Beli. Nana aja kabeh nang itu ya, Kak. Sing tadi, Rai. Marah nanti ibunya, Pak, nggih. Rabinya, nggih. Naman kita jak beli nunanan, kan. Ané ké apa kenal né maluan? Cocok, Rai. Ané matu. Oh, dadi, dadi, yang ané dure nang lah ada juang nang. Apa ni siapa ni? Ayah lah. Mana nulis sing nak ngelah, Rai? Sing, sing, Bang, Bang. Beli magending nak beli. Beli ah, ah. Beli ah, ah, ada ni. Namanya Cokordo. Eh, beli Cokordo jadi. Cokordo. Nanti ya, Cokis. Ah, nah, rayu, nah, itu malu jadi kang gitu. Sangkaning rasa tresna, tiang kapining beli. Kacap bagian beli cocok tekening tiang. Suba jelek bayone, sing rasa laksanane muga bakul ngamagula. Kringkang kringkung, tiang jalan mula, nelpone beli cok. Beli cok di jalane. Ya, jubur ya. Jubur. Wéh, beli. Buduh beli di pura né, beli. Naman kéto di pura ya berarti ya. Eh, wong Jawa ya. Yang asli Jember. Jember anu. Ngopi jit. Eh, ngopi jit suling maksudnya. Ngorek jit tuh nih. Ngorek jit, ngorek jit suling. Dasar lingkar. Wah. Ternyata kalem-kalem pesu punya Rai. Ah, sing selingkuh. Dene nakal. Adi kéto munyi beli jani. Kéto suba tiang ngantenin beli. Rayu apa udah temu-temu gitu? Abene nak, eh? Man, Rai, sing nyak tersenyum beli coknya. Eh, ini nak giginya beli cok. Hah? Senyum gigi. Rai. Nggih. Suud montor rada geruduk, Rai. Ini bangun sih, Rai. Ngidang bangun. Sing inget, Rai, kengken swadarman, Rai. Rada geruduk nih, inget nek gue gina ada di nalo, nah, ada pengayah ini.